lecz gra jak za trzech i kocha za trzech. Pizza Day edycja... nie wiem już która. Ciasto o 3 w nocy zakulane. Kilo mąki, 6 gramów drożdży, 600 ml wody, 30 gramów soli. Mąka tu będziemy podsypywać. Mozzarella, sos, który trochę się ulepszy. Czoryza. Pizza będzie mega prosta, bo to w ogóle nie chodzi o pizzę. Tematyką tegorocznego Pizza Day'a jest popkultura, czyli w sumie wszystko. A co jest bardziej popkulturowe niż klasyczny ukochany mój film Alien? Wonio, fajnie. Wonio, aby żyć konio. Wyszelątać, wyszelątać. O, teraz to ta. To tak. Koperek suszony i zupka kuksu. Trochę tego cytrynowego damy. Trochę zalubczykuję. Intercontinental Bayer. Trochę czosnka granulowanego. Bazylea trochę. Jako że Alien to jest film ostry, brutalny. To tinktura z chili, czyli wyciąg z chili na bazie szpyrytusu. Zakrapię go tak. Raz, dwa, trzy, oj 4, oj 5, 6, oj 7, oj 8, oj 9. Zakrylamy to. O! Niech się przyda. Trochę podsypiemy. Ło! To jest ogólnie ciasta na 3 pizze, ale ja go... Zobaczycie, o co będzie chodziło. Się wyżyć. Nie, dobra, po leku tak z godzinę i podda się. Pyly, drinky, jedne lody. To wygląda w nawiązaniu do Aliena trochę jak to, co zostaje z człowieka po ataku, prawda, kosmicznej bestii. Ja zazwyczaj taką w kulce daję, ale dzisiaj ze pewnych powodów będzie taka o. I teraz to idzie na bok. Takie coś. Mało. Wygląda fikuśnie póki co. Jakaś tu. Taki fikuśnie. I tak bazi. Tak. Szłapa numer 3. Ja muszę też na to patrzeć, żeby on był zjadliwy, nie? Za prawa autorskie od tego 14th century, czy jak to się tam... Proszę państwa, no... Jakoś... O! Oh my gosh. Wyciągamy. Inkubator przedsiębiorczości. Ósmy pasażer Nostromo. W kosmosie nikt nie słyszy, jak gryziesz pizzę. Spróbujemy go... O kurwa. Może operacyjnie usunąć. Może tym razem pacjent przeżyje. Kwasu nie ma. Wysech. Na całe szczęście. Spróbujemy go z chirurgiczną precyzją
nie uszkadzając struktury, puszcza. O! Odeszedł. Dwie nogi mu odpadli byli, ale jest. Mamy go. Proszę Państwa. Pizza, wiadomo jak pizza. Bardzo pyszna. I możemy tego naszego na przykład urwać mu łapkę, zatąkać w zołzie. Pyszne byli. Moi drodzy, była pizza pod tytułem 8 pasażer Nostromo. Urywamy bydlakowi ogon. Proszę ja Ciebie. O. Ale dziękuję za uwagę na kolejnym dniu pizzy. Zostawcie łapę w górę i co za rok pizza Predator.